Thailand gëtt ëmmer méi beléift Zil fir d'Lëtzebuerger. Den Thiago war do an zielt eis e bëssen iwwer dat schéint asiatescht Land. Am Wanter 2015, 2016 war ech mat mengen Elteren an Thailand mam Zil dës Kultur besser kennenzeléieren an d'Sonn ze genéissen. Wéi mer um Flughafen ukomm sinn, goufe mer direkt frëndlech empfaang andeems mer eng Blummeketten ëm den Hals geluet krute. D'Wieder war wéi erwaart waarm an angenehm. Thailand ass e Land a Südostasien mat 65 Milliounen Awunner. D'Haaptstad ass Bangkok. Wuertwiertlech heescht Thailand iwwersat das Land der Freien. D'Klima ass waarm mat 3 Joreszäite, waarm, kal an d'Reenzäit. Thailand ass eng vun deene beléiftste Vakanzendestinatiounen, well et vill ze bidden huet an dobäi nach relativ präiswäert ass. Niewent traumhafte Plagen a Waassersport ass Thailand och ideal fir Kulturreesen, Elefantereiden a Rafting. Thailand ass och bekannt fir hiert schaarft Iesse, wat fir eis Europäer dach e Stéckchen ze schaarf ass. Déi ideal Reeszäit fir an Thailand ass vun Enn Oktober bis Mëtt Mäerz, well et net reent an angeneem Temperaturen zwësche 25 an 30 Grad sinn. Eppes wat mir enorm opgefall ass, ass dass ech nach ni sou frëndlech Leit wéi dohanne getraff hunn. Et fillt ee sech zu all Moment wuel, och wann ee sech nëmmen ënner Eenheemescher befënnt. Thailand, mol ofgesi vun der Haaptstad, huet mech e bëssen un déi kleng an aarm Dierfer a Portugal erënnert, wat ech iwwerhaapt net erwaart hat. Mir gefält déi thailännesch Kultur mat all den Tempelen déi ee kucke ka goen, déi wonnerschéi Landschaften an déi dramhaft Plagen. Wat mer allerdings net gefall huet war d'Loftverschmotzung am Zentrum vu Bangkok, obwuel dës sech nach a Grenzen hält. Bangkok hunn ech mer am groussen a ganzen och ganz anescht virgestallt. Ech hu méi speziell Gebaier erwaart, mee et gesäit alles zimlech d'selwecht aus. Den Highlight vun der Vakanz war fir mech de Floating Market. Ech war faszinéiert wéi se do eens gi si bei deem ganze Chaos. E weideren Highlight waren déi dramhaft Plagen an dat waarmt Waasser.